In nadaljujemo kar naprej z enim velikim aplausom za Klaudijo Volj! Nariši me, sem rekla. Preden si to hotel sam. Nariši me, sem rekla. Pričel kar dobro, si priznam. Narisal gubo si na čelo. Povlekel svinčnik vzdolž dlani. Podrsal si po vratu in se ustavil med očmi. Prišel si do srca, na kar sem rekla, da boli. Vem, da si se trudil, a se nisem prepoznala. Zlomil si svinčnika konico. Tedaj sliko sva končala. Sta izrevanjem. Ugotovljam, da je glava prav oblikovana in potihem si želim, da bi rabi dokončana. Portret kar dobra ideja, le da prav ni izpeljana. Bom dala roko pred srce, takole bom obvarovana. Na ta način odlično gre. Vrnil si se med oči in moj pogled zbistril. Hotela pobegniti, sama nisi dovolil. Narisal si mi ustnice, jih s prstom pogladil. Umaknil dlan si iz srca, na vratu vene izostril. Dozorjen imam roke, skrbno narisal si obe. Slika je popolna. A ni noben presežek, si pa dobro me ujel in to je res dosežek.